Palmowo niedziela. O tej palmowej niedzieli szłoby sam mocno sprawiać, ale jojno wspomna przy tej przyleżytości o jednym grypnym zwyku, który mógł być weselnie nieszczysny. Kto chce, to już się zawczasu lajstnie na targu tako palma zbajstuje som, albo się jeszcze sprawi na placu przed Józefką. Grunt, co każdy tako palma we chałupie będzie miał. Te święcenie, ten pokropek palmów, to też ci boł jest, bo jeszcze jakoś ich zasik coraz bardziej we modzie. Gryfny był to i szykowny zwyk. Somek kiedyś widział takie kwiatkowane palmy, długie na 4-5 metrów, które aż 2 chopa musiało do kościoła smycić. A mogecie się posztelować, jak to za starego pierwy było, kiedy przy tej gryfnej launie przed kościołem wszystkie baby samotne albo wydane we krasiatych szatach, bufiastych kieckach ze opaskami, chopy we paradnych jaklach, hajerskich mundurach, pompiastych galotach i wygutalinowanych, wyglansowanych szczelikach, kość do familii otargo swoja palma, co by ją ksiądz dobrodziej pokropił. Ani skorzy zaś szli na pola, na te swoje zagony, kaj na winkla wtykali do ziemi kąski albo całkiem mniejsze palmy, co by im bez lato żadne roboki nie plącli się wyłobili, co by wszystko gryfnie rosło i żadno tam u licha, grad, pierony jej dziedziny nie dopadł. Kąski albo całkiem, no maluśkie palemki trzymało się we chałupach, kajsik na byfeju, na szransku, we oknie, co by żaden pieron bez lato we chałupa nie prasnął, co by się wszystko jak przynależy uchowało zdrowo i szczęśnie. We tych palmach byli też i kociki, baśki ze łoziny wierzbowe, które się łykało, co by cowie kucaniu albo tubery nie łapno. Można to i za bobun, ale tak zawdy było sam i szluc. Zawsze ludzie we Chorzowie wspomną się szynk ze biliardem od starej kosmaliny na Pudlerskiej. Mieszkał ci też tam Andrzej stary Pilawa, u którego zawdy było chnap ze zotkoma, a smacysko na gorzoła, bo kufa piwa miał zawdy srogakne. Przyszedł cię kejsik po sumie ze taką palmą do tego szynku, a suszyło go, niekaj 100 diosków. Lęzyk ci miał niekaj starą fuzekla w gębie, niekaj w tryjku ucieśnika. No co ja wam sam by dało nacyć? W to łepie ten się to poradzi posztelować. A we kabzi u niego wymiecone do próżna. Rez musiał jest sobie barborce wciepnąć na tacka, na żyrce, do chalitki, tak jak kiedyś zbierali na taca, bo kościelny każdego miglanca gnał, uwachował, a iże był taki zwyk, co łykało się te kociki ze łoziny, tak też i on poobrywał gośnych kotków i padł do tych, co już tam przodzi byli w tym szynku, i się wetnie śniem, i że cołko tako gośnych cicików łoros łyknie. Jeden wigieć pasownik się z nim łachli gorzoły wetnął, stary Pilawa wciepta gość kocików do gęby i naprzód łykać. Łyko, taki łyko. I coroski barzy się czerwiony na presie robi, napoczyno się dobić, ślipia mu wylazują na wierzch i aże ci go ciepło na deliny, obalą się oby go krępy chycili. Gawcyłan się na to za szynkwasem starą Anna Kosmalino i o rozrycy, ale ćwilpnijcie mu, spomóżcie mu, bo mi się sam blank przy niedzieli udobi jest sobie da miało studa z policajtowa, a i ani stary doktor Elke go nie chwilpnie, bo się na niedziela do familii na wieś wykludził. A wieszko ci we placu od listopada Józef Świętek, kiedy robił ci we magistrackiej firmie za guli traucha. Pylnął się po niego lozi głodnoważyny, no i dopiero ten Józef ci tego starego Pilawy retnął, kiedy mu hirtoj przedką Fedrom do brandzlowania haźlichów. A już przeca zadownego pierwy, mu starzy zawdy go dali, o. Nie być hopie przepadzity, jeden kocik styknie, co by od mocy chilpnąć, a jeszcze nie łykaj tego na sucho. No i przychodzi szlukni siedeczko gorkiego piwa, ani skorzy łykaj na zdrowie. Te kociki, to też bezmać byli dobre, kiedyś na laksyra. Generalnie kiedy kola serwano we palmowo niedziela ze byrku.
I trafił ci się taki fal, co to ten Antek Pikulik przeziąbił się i fesci go kucanie i forskanie chyciło. Poszł ci już Bartko do doktora, ten ci mu jakieś ikty przepisał, wlóz Antek do apteki, do recept i no co miał pecha, bo mu dali zamiast tyju na kucanie ta kora ze tej byrki na laksyra. Naparzył Antek do Matyju, wysłe po noje, za jakieś 3 dni trafił tego doktora, u którego w ten czas był. I co, panie Pikulik, pomógł ten mój medykament, ja, co? Pomógł ten, których wam przepisał, ku co cię to jest, ty? Panie doktor, a bo to ja mam opowoga się kucnąć. Panie doktorze, dyć kejojno kucna, to zarostki musia galoty przeblikać. Wspominał palmową niedziela Eugen Spniok.